Minu nimi on Allar Veelma. Tänases videotunnis räägime me täisarvulise asendajaga astmest. Tuletame meelde astme definitsiooni. A-astmes N tähendab siis seda meie jaoks, et me arvu A korrutame tema endaga N korda. See nüüd kehtib juhul, kui N on naturaalarv ja N peab olema siis vähemalt 2, vastasel juhul me ei saa ju kirjutada korrutist. Nüüd eraldi vaatame selliseid juhtumeid, kui astmenäite on 1, A-astmes 1 on A-ga võrdne. See tähendab seda, et arv esimeses astmes võrdub siis arvuga ja arvastmes 0 defineeritakse samuti. Iga arvastmes 0 on võrdne siis arvuga 1, sest tegemist on ju kahe. Näete, võrdse arvu jagatisega, kui me rakendame nüüd siis jagamise reeglid, siis me peame astmenäitajad lahutama ja loomulikult saame siis ühe. Aga eeldame siis siin seda, et arv A ise ei ole 0. Ja hakkame nüüd siis edasi vaatama neid juhtumeid, kui astmenäitaja on siis mingisugune muu arv, aga näete siis 0 astmes 0 puhul panemise küsimärgid, et millega siis konkreetselt tegemist on, selle jätame siis tuleviku jaoks. Ja võtame nüüd siis ühe sellise astme, 2 astmes miinus 3, näete sellise astmega me enne tegelenud pole. Ja kirjutame selle siis, näete, üsna kavalal viisil, 2 astmes 0 miinus 3 ning näete, loomulikult me saame siis panna kirja, et see on siis 2 astmes 0 jagatud 2 astmes 3ga ehk 2 kuubiga, 2 astmes 0 on loomulikult 1 ja 2 kuub on siis 8. Nii et tulemuseks saame me siis hetkel 1 jagatud 2 kuubiga. Meil on hetkel seda kirjapilti kavalam jätta sellisena. Näete, et 2 astmes miinus 3 on siis 1 jagatud 2 kuubiga. Ja üldiselt kehtib siis selline valem, et kui on A astmes miinus N, siis tulemuseks on 1 jagatud aastmes n-iga. Loomulikult näete, me saame siin kasutada siis ka võrde põhiomadust. Aastmes miinus n korda aastmes n võrdub 1-ga loomulikult. Ja nüüd vaatame siis, näete, 3 aastmes miinus 5 ja 2 aastmes miinus 7, et millega siis need võrduvad ja paneme siia veel siis miinus 5 aastmes miinus 3. Ja kasutades nüüd siis äsja kirja pandud valemit, näete loomulikult 3 astmes miinus 5 on siis 1 jagatud arvu 3 viienda astmega. 2 astmes miinus 7 on 1 jagatud arvu 2 seitsmenda astmega. Miinusmärk jääb meil alles, sellest me kuidagi vabaneda ei saa. Ja kirjutame 1 jagatud 5 kuubiga. Vaatame nüüd siis ka juhtumeid, kui meil on tegemist murruga ja murd on negatiivses astmes. Näete, need astmenäite on negatiivne, ehk miinus 1. Ja loomulikult paneme siis jällegi kirja valemi, mis oli meil siin eelmisel leheküljel. A astmes miinus n on siis 1 jagatud A astmes n-iga. Ja selle valemi järgi me peame siis kirjutama, et tulemuseks saame siis 1 jagatud 2 kolmandikuga. Ja selle jagamise me võime loomulikult teha niiviisi, et murrujoone asendame jagamise märgiga, tuleb 1 jagatud 2 kolmandikuga. Ühe asemele võime kirjutada ka 1 ühendik, kui soovime, aga seda me siin ei tee. Tulemuseks on 3 kahendikku. Ja vaadake nüüd siis hästi tähelepanelikult selle meie ülesande algus ja lõppu. Nii et näete, 2 kolmandikku astmes miinus 1 on 3 kahendikku, mis tähendab seda, et arv astmes
noh, ühesõnaga murd astmes miinus üks on siis võrdne tema pöördväärtusega. Ja loomulikult me võime siin jätkata, näete, võtame siis 3/4 astmesse miinus 3. Selle me kirjutame nüüd 1 jagatud siis 3/4 astmes 3. Ehk siis 1 jagatud 3 kuup jagatud 4 kuubiga. Ja asendates jällegi siis siin murrujoone, näete, me paneme siis ühe asemele 1 ühendik. Murrujoone asendame jagamise märgiga ja kirjutame siis 3 kuup jagatud 4 kuubiga. Ja nüüd juba siis harilike murdude jagamise reegli järgi saame me tulemuseks siis 4 kuup jagatud 3 kuubiga. Ehk siis võime loomulikult selle kirjutada ümber kujule. 4/3 ja astmes 3. Nii et täpselt sama asi nagu eelmises ülesandes, näete, me saame siis negatiivsest astmenäitest niiviisi lahti, et võtame murru pöördväärtuse, pöördarvu ja negatiivse astmenäitaja asendame positiivse astmenäitajaga. Nii et murru puhul siis üldiselt me ei tee neid pikki tehteid siin vahel. Loomulikult võib teha, aga ei ole eriti tark aega selle peale raisata, nii et jätame siis meelde sellise väga lihtsa seose. A jagatud B astmes miinus N on B jagatud A astmes N. Ja võtame siis, näete, sellise lihtsa ülesande. 2/5 astmes miinus 2. 3/2 astmes miinus 3 ja võtame siin ühe murru veel. Üks viiendik astmes miinus 3 ja kirjutame siis need positiivse astmenäitaja abil. Nii et 2/5 pöördarv on 5/2. Ja loomulikult näete, teeme sinne tehtud juba peast. Nii et 2/3 tuleb nüüd kuupi, ehk siis 8/27. Ja kui see tundub algul raske, siis loomulikult võite ju astmetena kirjutada. Ja 1/5 astmes miinus 3 on lihtsalt siis 125 ehk 5 kuup. Vaatame nüüd kahte ülesannet, kus on meil tegemist siis negatiivse astmenäitajaga ja üritame need avalised siis kirjutada võimalikult lihtsal kujul. Kõigepealt sulgudes märkame, et on meil ruutude vahe valem. Aga seda me ei seal kui kasuta. Nii et näete, kuna astmenäitaja oli miinus 2, siis me toome ta murru nimetajasse ja summa A plus B. Astmenäitega miinus 2 viime siis lugejasse. Astmenäitajad muutuvad vastavalt positiivseteks. Ja A plus B ruudu jätame täpselt nii nagu on. Siin me summa ruudu valemit ei kasuta, seda pole meil mõistlik teha. Küll aga kirjutame lahti siis ruutude vahe. Nii et saame siis A miinus B ruut korda A plus B ruut. Et vaadake nüüd tähelepanelikult ja kui te nüüd hetkel aru ei saa, siis jätke video korraks seisma ja vaadake, mis siin siis toimus. Nii, me saame taandada ja lõppvastus on meil siis 1 jagatud A miinus B sulgudes ja ruudus. Nii et vaatame veel korra üle, mis juhtus. Nii et näete, negatiivsest astmenäitajast saime lahti väga lihtsalt. A plus B ruutu lahti ei kirjuta, aga murru nimetajas on ruutude vahe.
Nii et noh, igaks juhuks kirjutame näete tõepoolest ka siia, et a ruut minus b ruut on siis a minus b kord a plus b. Ja kuna meil on sulud ja ruut, siis loomulikult mõlemad tegurid läksid ka ruutu. Nüüd teine ülesanne on täiesti analoogiline eelmisega, nii et palun nüüd jälgige tähelepanelikult, vahepeal ma ei kommenteeri. Nüüd oleme vabanenud negatiivsest astmenäitajatest a minus b ja a minus b ruut näete siin saab taandada. A plus b loomulikult jääb alles ja muru nimetas see a minus b. Nii et näete oleme ka selle ülesande lahendanud ja seekord meie videotund siis täisarvulise astmendaga astmest on ka lõppenud.